Mi fydd yna swydd newydd yn cael ei chreu mwyn trio atal tân arferth ar fynydd Llantysilio yn Sir Ddinbych fel y cafwyd y llynedd rhag digwydd eto. Mi barodd y tân am 3 mis rhwng Gorffennaf a Medi, a ddoe mi glywed aelodau o bwyllgor sgrwtini cymunedau Cyngor Sir Ddinbych y gallai gwell rheolaeth o'r tir fel torri gwair yn aml fod wedi gallu helpu i osgoi'r tanna. Mi gawn ni ymateb y cynghorydd Mabon ap Gwynfor i hyn. Bore da i chi. Helo, bore da. Wel, be di'r ymateb i greu swydd newydd i reoli'r mynydd a'r tanna? Dwi'n meddwl fod yr argymhelliad yna'n gam pwysig ymlaen oherwydd yr hyn ddaru ni ddarganfod wrth ymchwilio fewn i'r tân dros y flwyddyn dwytha oedd fod yna gyfres o brosiectau wedi cael eu cynnal ar hyd y blynyddoedd oedd yn ariannu swydd cydlynydd ar gyfer y mynydd Llantysilio oedd yn cydlynu rhwng y gwahanol sectoredd yn ymwneud â'r mynydd a'r amaethwyr oedd yn pori'r mynydd. Ond fod y swydd yna a'r prosiectau oedd yn gweithio ar y mynydd yn gwarchod y grig ac yn y blaen wedi cael ei dorri. Rhan o'r cwtogi a'r toriadau mawr sydd wedi digwydd dros y ddegawd dwytha. Wrth gwrs, y canlyniad hynny oedd fod na ddim un person yn gyfrifol am gydlynu gweithgareddau ar y mynydd, fod na ddim dealltwriaeth o'r hyn oedd yn mynd ymlaen, fod na ddim cyfrifoldeb fel tai ar reoli'r tir, ac o ganlyniad oedd y tir wedi mynd yn wyllt ac wrth gwrs wedyn ar un i gael y tân yma yndo. Ac mi ddoth y swydd yna i ben yn 2012. Camgymeriad felly o dod â honno i ben? Ie, oedd o'n camgymeriad mawr ac mae'r camgymeriad yna wedi cael ei gydnabod yn yr adroddiad a ddoedd ar i'r awdurdod gytuno i gydlynu swydd arall tebyg, ond fyse ychydig yn fwy nerthol rheolwr y mynydd fel tai ac oedd yr NRW wedi cytuno i fod yn rhan o'r broses ar awdurdod tân hefyd, felly mi fydd gwahanol fudiadau yn rhan o'r swydd newydd fydd yn helpu gydlynu'r mynydd. Mae yna reola yn does yn cyfyngu ar hawliau ffermwyr i reoli'r tyfiant a'r rostiroedd fel hyn. Ydy rheini yn rhy llym? A ffermwyr yn dweud fod popeth yn iawn ers talwm pan oedden nhw'n fwy rhydd i gadw'r tyfiant yn isel. Da chi'n mangen rhyw swyddogion a graddau prifysgol i ddweud be di be? Wel, wrach fod hynny'n wir, mi oedd o'n rhan o'r adroddiad o'n argymell ac yn awgrymu fod rheolau llym iawn pan fod o'n dod i rheolau amaethyddol ac wrth gwrs fod o'n ardal o bwysigrwydd gwyddonol, fod hynny wedi cyfyngu ar allu pobl oedd yn pori'r tir i reoli'r tir mewn modd fyse'n addas iddyn nhw. Oedd o hefyd yn awgrymu fod prisiau Wyn Mynydd Cymru wedi disgyn dros y blynyddoedd ac felly bod yna lai o bori ar y tir yna, ac oedd y tir yn mynd yn wyllt a dim ffordd o reoli'r eithin ar rhedyn wedyn. Felly oedd yna gyfuniad o ffactorau oedd wedi arwain at y tân, ond gobeithio o gael un swyddog fydd yn medru cydlynu gwahanol bobl sy'n defnyddio'r mynydd, fydd hwnna'n helpu adnabod unrhyw broblem cyn bod o'n datblygu. Ac fydd yna ddim tân yn y gryg yn Sir Ddinbych y flwyddyn nesaf gan i weld.